Ég heiti Svanhildur Hólm Valsdóttir og ég framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs Íslands. Ég fór í MBA-nám til þess að bæta mig þekkingu sem svo sem það sem að gerir venjulega í námi, en mér langaði líka til þess að víkka sjóndeildarhringin. Og það eru svona ákveðin tækifæri í þessu námi sem að ég held að maður fá ekki annars þar. Það mikið hópavinnu, nálgunin á námið öðruvísi heldur en ég hafði kynnst áður. Ég held að MBA-nám sé fyrir þá sem að langa til þess að verða leiðtogar á sínu vinnustað. Þú getur alveg farið í MBA-nám og orðið stjórnandi líka, en það sem eru verið að leggja áherslu á í þessu námi að gefa þér ýmiss konar tæki og tól til þess að geta leitt fólk áfram og leitt því að blómstra í sínu starfi sem stjórnandi, en það miklu meira heldur en það að vera bara að stýra verkefnum. Man lærir ýmislegt sjálfan sig í þessu ferli. Og mér finnst eins og þó að námið hafi verið frábært að öllu leiti og kennararnir hafi verið góðir, þá held ég að hópavinnan og samskiptin við samnemendur hafi gefið mér kannski mest. Ef fólk langar til þess að ögra sjálfu sér, bæta við sér þekkingu og koma sjálfu sér á óvart, þá ætti það að fara í MBA-nám.